sehingga para penari di desa Aja membangkitkan kembali budaya yang hampir dengan tujuan dipersembahkan untuk penyambutan tamu. Para penari mengenakan baju berlengan panjang berwarna ungu dan celana panjang berwarna ungu, serta mengenakan kopiah panjang atau tarbus berwarna merah.
Yasin Allah ya Allah Redam diri Mustafa Allah ya gatir lana ya saya di pangkat mara Allah ya Allah Redam diri Mustafa Allah ya gatir lana ya saya di pangkat mara Allah ya Allah Redam diri Mustafa Allah gatir lana ya saya di pangkat mara Nabi Adam Baitullah ya Habibi ya Allah Rasulullah Masyhur Salim Nabi Adam Mekah Madinah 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 ya ilahi Nabi Adam Baitullah ya Habibi ya Allah Rasulullah Masyhur Salim Nabi Adam Mekah Madinah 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 ya ilahi Nabi Adam Baitullah ya Habibi ya Allah Rasulullah Masyhur Salim Nabi Adam Mekah Madinah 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 ya ilahi Nabi Adam Baitullah ya Habibi ya Allah Rasulullah Masyhur Salim Nabi Adam Mekah Madinah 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 ya ilahi Nabi Adam Baitullah ya Habibi ya Allah Rasulullah Masyhur Salim Nabi Adam Mekah Madinah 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 ya ilahi Marhaban ya Nurul Aini ya marhaban ya Darusaini ya marhaban ya Darusaini Tola al-badru alaina Tola al-badru alaina Min saniyatil wada'i Min saniyatil wada'i Marhaban ya Nurul Aini ya marhaban ya Darusaini ya marhaban ya Darusaini Tola al-badru alaina Tola al-badru alaina Min saniyatil wada'i Min saniyatil wada'i Marhaban ya Nurul Aini ya marhaban ya Darusaini ya marhaban ya Darusaini Tola al-badru alaina Tola al-badru alaina Min saniyatil wada'i Min saniyatil wada'i Assalamu alaikum wa alaikumussalam Assalamu alaikum wa alaikumussalam